Bener-bener cong kaulâ parlo tombuna, parlo tombuna. Bungkana èpaghâr dhâdhâ, èpaghâr dhâdhâ. Salongguna. Bhungana Bapa' Saroto jhughân Ibu Sulia. Dhu tantona ma' tadâ' padâ, padâ. Longku ma' pasamporna. Sè ngarep panèka pon padâ dâteng, sanajjhân jhâu panèka pon èjhâ' kadhâ Bapa' Suwarno. Pangghi pèsan panèka pon padâ along-polong, pon along-polong. Senneng bhunga tantona ma' tadâ' padâ. Nèkkanè jhânjhi lambâ' samangkèn pon dhâddhi bhuktè. Samangkèn panèka pon padâ alongghu, sasabhisan padâ alongghu. Wa' Bapa' Suwarno. Anè ko' ma' pon alongghu. Sanonta pon dhâddhi bhuktè, pon dhâddhi bhuktè. Suwarno. panèka bâdâ adâ' parèt sè kawa-kawa, jhughân bâdâ adâ' mawardi, mawardi. Cempèr bhunga malem samangkèn tadâ' padâ, tantona tadâ' padâna. Sè sabisan nèko pon padâ dâteng. Ta' parcoma jhânjhi sè lambâ', jhânjhi sè lambâ'. Malem sanonto pon along-polong, Bapa' Saroto jhughân Bapa' Suwarno. Napa polè panèka Ibu Surya jhughân Bu Mas Wania, panèka jhughân pon padâ longguh. Arjhughân wè dhungan Mas Ajon. Kè' Mawardi. Ca'èpon Bapa' Sutawi panèka sè seppo. Ka kèyaè kaulâ entara ajhâr. Tako' bingong sampètana, ma' sampètana. Suwarno. Kaator adâ' sadhâjâ pèsan, mon ta' saè ngèrèng pasap. Jepar ngèrèng pasabbhâr, pasabbhâr. Mon ta' saè ca'èpon Bapa' Saroto, ngèrèng pasabbhâr, nyè'-tonyè' ghunong, saka'dinto panèka kabâdâ'ânna, kabâdâ'ânna. Mon ta' saè ca'èpon Bapa' Sutambi, ngèrèng pasabbhâr pèsan. Nyè'-konyè' ghunong saka'dinto kabâdâ'ânna. Konyè' ghunong kabâdâ'ânna. Ngabâs ana' pon èpajhâjhâr, ghi-nèkghi. Pottra sè duwâ'. Panèka pon apangantan. È jhâjhâr panèka èkowadhi bhunga ayu, bhunga ayu, ayu. Bapa' Suwarno. Napa polè jhughân Ibu Sulia, Ibu Mas Ayu. Lambâ' mola sè èkaposang, sè èkaposang ghilâ. Tantona sè èkaposang. Bilâ malem samangkèn sasapèsan panèka padâ alongghu pon ètembus majâna. Lambâ' mola tantona sè èkaposang. Bilâ malem samangkèn andi' ngajhâk tekka ongghu. Pon èngghi napa sajjhâna, napa sajjhâna. Èsaksè'è anèka bân Nur Siti, ayana Fira jhughân namana Fira. Wa' Rasidi ayana Kikin, tapè polè anèko mamana Kikin. Kapèkkèran lè' Bapa' Saroto sèyang bân malem. Sè sapisan tako' ta' along-polong, ta' along-polong, along-polong, polong. Mèla Parot ojughân Embung Suliya. Bilâ malem samangkèn pasèra sè ta' bhunga'ana padâ. Sapisan panèka pon padâ kon-rokon, padâ kon-rokon. Samangkèn panèka pon padâ along-polong, pon padâ maalong-polong. Nèngal pottra sè duwâ' panèka pon apangantan. Pon apangantan. Jembhâr bhunga tadâ' padâ bhungana ma' sè sabâdâ. Ngèrèng sambung bhântowanna ana' sè duwâ' ghârbâna jhubâ'. Makarja sampèyan ter ta' ngarèpotkan ana' sè duwâ' ter pastèyan. Samangkèn panèka pon apangantan, èsoting panèka bân monara rèpot. Bhungè senneng mè' tadâ' bhidhâ sarta Pottrana sampèyan Bapa' Suwarno pon apangantan. Èpojhiyâ tarèpadhâ jhudhu bân pastè Mèla samangkèn pon ta' kèra pèkkèran polè. rokon, mon padâ rokon, pon padâ rokon. Pa' Suwarno lè lapor ka Pa' Saroto, adhi' ko' aserro bhunga. Alen-alen sèyang bân malem, kapèkkèran ma' sè sataon. Pottra sampèyan tako' ta' èkarjâi, ca'èpon Bapa' Saroto, ta' èkarjâi. Tako' ta' noro' ka parabâlâ tandhâ, tako' ta' padâ bân.